Assalamualaikum teman-teman, bismillahirrahmanirrahim. Malam ini saya akan kasih tahu caranya menambahkan memori RAM ya, SODIMM ke laptop HP Papillon Gaming 15. Oke, langsung aja kita mulai ya. Siapkan obeng kembang, kartu, bisa kartu apa saja yang nantinya akan digunakan untuk membuka cover belakang laptop, gunting, terus SODIMM 8GB 3200 MHz yang baru sampai, jadi belum saya buka. So sekalian saja nanti kita unboxing ya. Terakhir itu pastinya laptop Papillon Gaming 15 kepunyaan seorang teman yang mempercayakan kepada saya untuk mengupgrade RAM laptopnya. Sebelum saya mulai, saya ingin mengecek dahulu RAM bawaan dari laptop ini. Bisa kita lihat laptop ini menggunakan RAM bawaan 8GB. Jadi di sini saya akan menambahkan satu keping RAM 8GB lagi sehingga nantinya RAM-nya itu akan menjadi kurang lebih sekitar 16GB. Oke, sekarang kita unboxing RAM-nya dulu ya. Di sini saya menggunakan RAM dari grup tim Elite ya. Bukan cuma dari harganya yang terbilang murah, namun saya juga memperhatikan lifetime warantinya, garansi seumur hidupnya. Oh iya, laptop ini menggunakan RAM dengan kecepatan 3200 MHz ya. Jadi kita juga harus teliti memilih RAM yang support dengan laptop yang akan kita upgrade ini. Untuk membuka cover laptop ini kita harus melepaskan ke-7 baut pengikatnya. Ada 4 baut letaknya di bawah monitor dan 3-nya lagi itu ada di belakang bawah keyboard. Oke, saatnya kita bongkar. Setelah semua baut pengikatnya dilepas, sekarang kita akan mulai melepaskan cover belakang laptop ini. Sebaiknya kita mulai dari sebelah kiri atas dulu ya, di tempat yang paling mudah dilepaskan. Gunakan kartu yang kita persiapkan tadi untuk membantu membuka cover belakang ini. Begitu covernya dibuka, kalian akan langsung tahu di mana letak slot RAM-nya.
Di samping slot RAM tadi, kita akan menemukan SSD M.2 512GB sebagai media penyimpanan laptop ini. Juga disediakan satu slot harddisk 2,5 inch bagi yang mau mengupgrade media penyimpanan ke yang lebih besar. Sekarang kita akan lihat apakah RAM yang kita pasang tadi itu benar-benar support dan terbaca di laptop ini. RAM yang kita pasang tadi sudah terbaca sekarang menjadi 16 GB, namun yang bisa digunakan oleh laptop ini itu hanya 15,4 GB. Oke, mungkin itu saja yang bisa saya share ke teman-teman. Bila ada pertanyaan mengenai video ini, silahkan post di kolom komentar. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.